Hang on. How's it going? It's okay, mate. Dwi'n hapus yma, di'r car yn edrych y lan. Di'r tôn lan. Lewis, Rushton. Yeah. Fydd I'm gorau codi tra dwi'n ffilmio na, cos fydd yna ffoc o stich chwys ti ar y bonnet. Cheers. Give it in, thank you. Bored o. Sorry. Ers gyfres gyntaf pen petrol, da ni wedi bod reit brysur. Ers season 1, mae pethau wedi bod really gwahanol. Mae'n neis cael pobl random yn dod ato ni a dweud bod nhw wedi'n enjoyo'r sioe. Ond ia, da ni wedi bod reit brysur, de. Do, life's been a bit wild, not gonna lie. Cool. Health and safety. Oops. Ar ôl series cyntaf, ni eisiau trefnu sioe ceir yn hynna. So, os ti'n iawn i ceir, mae bod tro'n idea gan pob sy'n licio neud sioe yn hynna. Efo'r amount o feedback gath i nôl o'r television o Pen Petrol, mae wedi dod a lot o bobl at ei gilydd, so ni'n meddwl, ta hyn yn briliant hwn, so ni'n gallu actually rhoi sioe ar a unitio y cast i'n basically mewn sioe. Basically, dyna chi gath ni enw'r sioe. Y rheswm oedden ni eisiau gwneud sioe yn hynna'n, achos bod lot o'r sioea oedd mwy lleol i ni ddim yn bodoli ddim mwy. Reit, a ni llamau rwan. Yeah. Iddi, let's go. Wedyn, da ni gorau trafeilio lot i sioea. Crac. Cos mae yna ddigon o'n nhw'n ochr a Lloegr ffwn nhw'n syth ar y myd ochr yma. Dwi fel. Wedyn, nath ni benderfynu, wel, mae yna lot o bobl sydd mewn i geir yn lleol, so pam blaen neu sioe yn hynna'n, de. So fy'n edrych? Dwi'n bach yn crinkle, ta, dyn iawn? Suicide shot. OK. Os yna rhyw amser i mynd ymlaen a trio rhoi sioe ar Sir Fôn, rwan sa'r amser, Right, so. I dod â rhywbeth fel ei Ynys Môn, oedd o'n mental. Fatha, it's not an easy task at all. Fatha 4 yn nhw, gen ti Lewis, Craig, Slim a Chris. Fatha 4 yn nhw'n organisio Unity. So Chris ydi banc ni. O, na. Da ni wedi picio i Mona i y venue jyst i mesur o cwbl o bethau. Ti'n gweld y streik? Mae gen i 2 indoor space. Right. O, na chdi. A maen nhw'n connectio just trwy drysan y fanna. Hwn di'r ail shed gen ni, de. Ie. Shed sy'n smelio cachu. Dwi'n eich yn panic am y mas, de. Mae'n edrych yn shit, ni. Dwi'n meddwl mae'n edrych yn shit. Dwi'n siarad cerdded, sorry. So, mewn 4 neu 5 mis, nath ni cramio mewn full prep, wneud sioe. Oedd o rhywbeth reit hwyl am bod efo dy fet, fatha yn trefnu fo. Ges ti hwnnw, mate? Ond oedd o'n uffar o stress yn rhedeg rownd, fatha headless chickens. Obviously, oedden ni gael ipyn o hwyl, o reit stressful, de. Oedd yna lot o pressure. Oedd chdi gallu gweld faint o pressure oedd ar nhw efo faint oedd y 4 yn stressio. Just lot o organisation, oedd y organisation, y staff, bod i fel la. Dyna beth o pas mwy anodd i fi, anyway. Otherwise, we're not going to get The machine. Da ni eisiau pico gradau fyny, da ni eisiau build a shop,
Da ni isio setu fyny club stands. Da ni isio ffindio staff, achos gyda ni car park efo dim staff yn o'r funud. Da ni isio... Symud barriers. Symud barriers. Ie, so mae gen i llwyth i wneud. Da ni isio gorffen orders club display a gyrru mirror hangers allan. Ordro banners ni gyd. Rhoi banners i fyny. Wneud y signage i gyd ar gyfer y sioe. A sortio price list a falle ar gyfer yr siop yn y booth da ni angen bildio dim mercher. Wedyn gen fi shopping list eistedd yma dwi'n wneud. Mae yna siops eraill a gael. Craig di boi computer cos llechan sy'n iwsio. That's your wristband. That's going to get you into the outdoor room show. Diolch boi. Da ni gael laff neu hyn, de, mae reit nerve-wracking, de. Gan ni lwyth o bethau eisiau gwneud, a mae pethau'n cropio fyny, a pobl methu wneud hwn a llall last minute, a eisiau ffeindio rhoi newydd. Ynddi, mae ipyn o pressure, de. Sa'n gres, a ni'n gallu gwneud y sioe bob blwyddyn. Ond os di'r Lenny yn mynd yn wael, then bydd e'n byth eto na fi. Gobeithio ddeithi eti gilydd yn diwedd, de. Yr heriau ni'n gwynebu, rili, oedd bod ni yn meddwl am pethau last minute, bod tro. A dweud un wsos, o, da ni angen ei hyn, ond wedyn ddim actually gweithredu'r beth tan 2 wsos wedyn. Yndi, mae rei arno ni mwy dow. Na i gilydd. Reit, cod off the day. Go on in. Bydd hynna sein, go on. Yma, arno ni. Yes, boss. Well, gan I just awe, de. Os da ni'n meddwl, o na, da ni eisiau gwneud hwnna, just neud o sydd. Oh, wow. Is your coffee day, right? Yes, mate. Give me a paper. Ddim o'n awesome. Just bod o'n distraction. So da ni'n dyfynu ddim yn ei byd am 10 munud arall. That's good. Crack on. Ne, get it done. Dyna fwy. So basically, da ni cael printio flagiau mawr I roi ar entrance mewn y showground. Oh, mate, mae hwnna'n fucking huge. Dwi'n gobeithio fi drach chi weld nhw o Bont Britannia ar y diwrnod. Cross fingers. Yes! Sut dwi'n teimlo? Bo fi'n di ryfal o Saeson. Ie, fi pobl yn gallu gweld hyn o best o'n I ddeud, e. Sa'n eich dod all I ddim gweld nhw. Bob dim yn wrong. Oedd ddechrau ddoe. Wedyn, mae jyst a snowball wan, de. Bob yn sgyn allan, a bob yn hwyr bore yma. Yn eistedd cael toilet. Few bethau yn wrong yn barod. Wel, dim wrong, just bethau awkward. Mae lot o cogs i'r peth wan. So, os di un peth ddigwydd, mae'n effeithio beth arall, a beth arall, a beth arall, a beth arall. Ond nath ni'n gyrraedd Bangor ag y Christy gyda goredau fan efo bob dim da ni angen heddiw adra. Diolch Aron. Ie. Ti'n oce, Mas? Na.
gweld nes i ddeud bod nhw'n galw fi'n slim am reswm. So, mae hwn fatha rhoi rustic look, lle. Mae si cosgi bren. Mae'n neud yr effect yma, ia. This might take a while. Ta be, ti'n mynd expectio gweld o dy fyny mor fast o hyn, i fod yn onest, Dwi'n think edrych yn dda, Gen i shitloads yn neud. Seriously. Mae'n kind of reality setting in a bit. 24 hours just not enough time in the day to do all this. Right, it should record when you start travelling stuff. Cymraeg ti? No, Wenglish. Wenglish, okay. Yeah? Oh, sound. Just... yeah, well fast. Yeah. Yr un thing o'n i really poeni amdan oedd o'n eitha neb yn droi fyny. Aerolatum, ydy o. Dyna'n rhoi wrth ymwyl stand ni yma. Ti'n cael loads o bobl, o ie, doi yna, apply am show and shine, apply am outdoor show and shine, club stands. O wedyn o ddiwedd dyd, diolch meddwl ddim uffar am byd os ddim yn troi fyny na. Yeah, nice that. This is an enthusiast stream. Ond fatha pan mae bobl yn dropio allan, mae'n uffar y hits ydyn nhw. Dyn ni wedi cael few people yn dropio allan yn ni. Sydd ddim yn ideal, ond beth ti'n gallu gwneud? Maen nhw wedi cael gwaith wedi cael ei dropio allan, deg. Mae'n yna. Fatha, dwi'n mynd dall pan mae bobl mor last minute. Do'n i'n deud Craig Neither dweud dwi'n mynd hyn blwyddyn nesa. Da ni'n gwybod pwy sy'n actually dŵad a pwy sydd... Cos mae yna rei di dropio allan, a rei ddim, a rei ddim dod tan hwyr ond faint o hwyr, da ni'n gwybod. Da ni wedi cael person bwyd yn tynnu allan 2 diwrnod cyn y sioe. So, da ni wedi rhoi shots gorau, do. Yeah. So, what will be, will be. Yeah. Dwi'n ofyn mwy na dim, de. Yeah. Bod pobl yn dweud bod o'n shit. Dwi'n just isio pobl enjoyo, de. Yeah. Dwi'n siŵr mynd o fyma a mynd, o, mae'n siŵr da. Dwi'n gweithio mewn o blwyddyn nesa. Os di hynna'n digwydd, then dwi'n siŵr blwyddyn nesa. LED on the right hand side on. LED right hand side on again. Mae'n digon da, sti. Nid ti'n meddwl mae ochr ni on. O ie, yndi. Ysbani. Y brwsh, ti eisiau dod y car chdi rownd dweud, cos da ni eisiau brwsio as like fuck. Ni, eisiau fel lish ni? Sgwennu, troedd rhain fi. Mae Dave yn ei hwnna, bins. Sgwennu ni list newydd. Os o'n help fatha mapio allan yn fan'na rwan, fatha marcio ar y llawr lle da ni eisiau pobl mynd. So, mae yna lot o ceid. Dwi'n meddwl yn y 2 fatha stafell de, tua 50. Os mae rheina ddim yn troi fyny fydd o'n shambles. Fatha Christmas Eve, ynddi. Mae'n just waiting game down. Hein sydd yn rhedag y sioe. Oh, is an inside car coming? Nice to meet you, buddy. You right? Yeah, man. Spin it round. Os bywch, mae boi racers yma. Mae stwff yn dechrau chymru fyny fan ni, so mae'r talent yn dechrau ddim mewn. Dechrau cymryd siap, ydy. T'w gwybod beth ti'n vision y pen chdi? A do ddim yn mynd efo. Mae'n slim yn dweud, do fuck is whatever. Dim bad.
We don't want it too back, de. Too close to it. So mae'n 3:15 wan. Lle fydd yn dechrau llenwi. So dwi'n just stresio wan bod na ddim digon ceir yn dŵad, ond gan i weld. It's going to be about 8 o'clock. Oh my god, iawn. Come over to the shop. It's the battle of the brave. You've got me sweating, Matt. Victory Royale. How far have you come from? Leeds, buddy. Have you, yeah? Yeah, with these two crazy fools and that. This is very foreign territory. I haven't been this far over before yet. From, you know where Skipton is? From near Skipton. About 3 hours. Cannock, Staffordshire. 140 miles. I follow Aaron Slim just through the Instagram, basically, yeah. Swn i fel mwy o Saeson na Cymraeg sy'n mewn, de. Does am sioe fel un rownd yma, dim mwy nag oes. Mae'n rhywbeth dyn ni angen a dyn ni methu, de. Cos dyn ni, os dyn ni eisiau mynd i sioe, dyn ni gorau trafeilio. A mae'n neis i pobl lleol ddim gorau trafeilio. A ti'n gwybod, mae'n 30 ges yma so far. Ond so far, fes am gofyn am gwell. Dwi'n meddwl, proper relief pan mae'r ceir i gyd yma di parcio a dyn ni'n gallu cael dipyn bach o downtime. Just i absorbio bob dim. It's a bit overwhelming at the moment, yeah. Oh, wow. So fi'n dechrau llenwi fyma wan hefyd, so... Smart. Dwi'n cofio mynd fyny grisia, de, lle o'n i'n cysgu. Nes i just sbio tu allan, gweld y queues i gyd, a wedyn tu mewn lle oedd y ceir i gyd i leinio fyny, ac o'n i'n fatha, oh my god, so mae hyn, shit is going down. Mae'n actually digwydd, de. Fi di eisiau gweld hwn, de. Anywhere you want, here. Like, o'n i di gwirioni efo turnout. Thanks for coming, Amy. No, Brilliant. sorry. No, it's fine, it's fine. Mae'n cool, yndi? Yndi, na, mae reit, dwi reit chuffed, de. Cos o'r doi, o'n i'n meddwl, mae'n di'n edrych o ag yma ta be, ond na, mae'n jam-packed o'n so. Mae di llenwi bore yma, pobl di llenwi fewn ar gyfer no-shows a falle. A mae'r safon yn ofnadwy uchel, so mae'n just gret, briliant. Ffuck, dwi'm yn gwybod faint o gloch nath Lewis deffro fi de, ond... Nath o ddeffro fi un on and off trwy nos o fe ffocin chwrnu, de. A chwrnu Lewis, Oh my god, mate. That's about Darth Vader, drws nesaf fi. Where the pink thing is, after that, turn up and they're halfway. Nes i gysgu dde, dim gair y glwyddo yn gwrando ar Dark Side of the Moon gyn Pink Floyd ar headphones fi. Dwi'n dweud hwn neu'r ail fyny chdi? Rydyn lle mae'n mynd i? Wow, mae'n teimlo oedd y car show an de. Oedd o'n uffar experience, fatha just gweld... So just a feeling up, yn ti'n gweld y ceir yn troi fyny, a maen nhw i gyd yna i sioe ni, ac oedd o just... Oedd o'n mental. Cross, yeah, and then come down. Jake, sword your wristbands. Perfect. Yeah, go on, mate. How's it going, mate? You okay? Adam, slow down, lad. Fucking hell. Mae'n chock-a-block o, mae'n absolutely... So mae fe, dydy hein yn gweithio dda gwaith da. So da ni'n trio fatha clywad i'n gilydd. And it's not working. You know where you're going, yeah? So mae fe, mae'n cychwyn pacio yma hwnna. Actually quite net, so. Tu mewn, gyn i ni le am, swn i'n dweud, 3 car arall. Pen teg yna? Ie, teg. Mae'n neis yn dweud. Lle mae o? Diolch i mewn eto, fydda Will ffonio fe dweud fo i fynd am indoors trwy'n siarad. Oh, fucking hell, dyna hwnna, tu mewn. Do you want to put it inside? What's that, sorry? Do you want to put this inside? Fucking beast, the car. No problem at all, mate. Sal, mate. No worries, yeah. Dwi'n newydd fod allan, a bob tro dwi'n stepio allan, mae yna just hod fwy o geir. How's it going, mate? You okay? How's it going, mate? You okay? Yeah. Oh, okay. Yeah, carry on, mate. Dwi'n newydd checio de, a mae'n 9:30, so basically, dy'r giatau mae'n even gorad i'r general public eto. Hein di just y pobl sy'n y show and shine sydd wedi mewn. Teimlo fatha bod fi'n Fast and Furious. Mae'n ceir leis yma, I need something for the Instagram, you get me? Yn Cymraeg? Enw fi di Sage Todd. Dwi yma heddiw yn Unity i performio, rapio a sbio ar ceir hefyd.
Dwi rioed i wylio hyn in person. Edrych na car GTA. Mae e, literally fatha un o hynna ti'n gael yn GTA, dwi. Ti wedi gweld car slim? Hwna di car slim hwna. Ie, no. Fastback slim, dyna. Sbio isol dio. Mae'r thing ar... Mae'n teir isol da. Ai, tiny bit. Mae'n cool yndi. Mae'na Lambos tu allan, mae'na ceir clas. Mae nhw wedi gwneud o dda yn organise o'r whole thing. Dwi'n gwybod lot am ceir fy hun, ond I can appreciate a nice car, do you know what I mean? Yeah, absolutely. Mae un yn whips. Nath Lewis, un o'r hogia sy'n rhedeg yr event, DM-io fi ar Instagram. Isio gweld os o'n i'n gallu performio. We're going to have stage shows on at 2 o'clock. Thank you. Oedd o'n no-brainer. Lle mae'r Yes, sir. Big up Punch, big up S4C, Pen Petrol. I've been Sage Tods. Yn di setio 50-inch steli, fyna, 50 neu 42. A da ni efo Pen Petrol Season 1 chwarae ar yma, so geith pobl just chillio, basically. A watcho ni ar teli. Dwi'n chuffed, dwi'n reis falch o'r hogia bod hyn, da ni wedi gweithio ar galad. Dwi'n wedi meddwl am un byd mond y sioe really ers 6 mis. Mae'n rhoi gymaint amser fewn iddo fo. Mae fatha, da ni'n di weld o ar The Mouth ers misodd. A wedyn bob eiliad sbar fe ar Instagram yn siarad efo rhywun, mae'n trefnu beth o'n ffonio rhywun. Felly, bydda i'n falch i gael yn ôl ys nesaf, ond fel dwi'n dweud, ydy bo werthod o. So, 4 ffrindiau wedi dechrau rhywbeth fatha i gobeithio tyfu rhywbeth, ond i sioe cyntaf ni, dwi yn really proud i ddweud y gwir. Stress levels! O'n i'n quite proud a chuffed o be oedden nhw wedi wneud, ond o'n i'n even mwy proud bod fi wedi gallu bod ar rhan o'n fo, bod fi wedi gallu helpu ffrindiau fi allan. A mae lot o hoci eraill o'r grŵp wedi bod yn helpu ni yn ystod yr wsnosa a heddiw. Dwi'n meddwl, os ni gyd yn ffrindiau mor dda bedr ni, so heb gweithio. Not too bad. Mae'r tîm I gyd wedi gwneud uffar o job dda. Just buzz, de. Dwi wedi colli llais fi. Oedden ni'n gwybod os ni'n gallu neud o, really. Oedd na lot o wingio i mynd ymlaen, de. Os gen i mynd yn ei events management, fucking qualifications. Dwi just dechrau yn Wetherspoons efo pad. Da ni rioed yn neud o blaen, ydan. Dwi'n beth proud of hyn, really, ond dwi'n genuinely proud of hyn heddiw, de. Emotional, pawb yn emotional, to. Nain a tight fi, mae'n 80 plus. Oedd o'na bob math. Fantastic. Oh, mae'n just nuts. A ffaith bod pob efo'i gilydd hefyd, eto. Gres, oedd. Good job, boys. Fantastic. Dos. Ni'n soc yna, chwys. Sbio breichio fi. Sbio breichio fi. Di breichio rwy'n y chwsi?